Rana tongkok kotma YouTube channel fighting hangke sung thanai je kotmawo je komlapati ni je salaimani bo bahike nokni nongkhori rojaka bahike punma moreka tai bahike bo sayung sayung tikina rokhe ma tongi khate ama songtramno bo bahike pujinai bisas khainai bo tam phan phunuka sung aborok nukha fighting hangke tabuk ngake busu jora hangke je bufa bai malai kok chaplainai je buma matoni pajino ronmanyani diwo tai borong kha bufa busa je kuno mote ke borok je nogo sokpalainani nangkha tai agolao tuitilainyai bumani pajino romanyani bagai kok chablai phalainani nangkha tai komlapati no tui phajengkano kaisa baso kotomao khlainai hui tonani nangkha tai o komlapati ni bufa je bihik no sungnani nangkha komlapati biang ni sungnani nangkha tai kui no je o komlapati ni buma matoi bo obahani kok saka komlapati thithangka hanai sanani nangkha tai aproke komlapati ni bufa je bihino sanani nangkha bo jaga thui hini jaga phunukdi hanai sanani nangkha tai kui no jaga phunukri dikha tai a jaga phunukri ma jaga wo je halu tawni ati kathar je ama sontra mani bordan manjak abono je tui sarsairi rekhangkano ajagani amingse kathangni basai phanyani nangsiu tai aproke komlapati ni buma bo kok bana koi sanani nangka ang pokha o jaga thiya tekhe jaga thiu hningai bo tekhe jaga phunugui rinani nangkha tai aproka a jaga o haina hai bo lutani tino je yak pake khoroi sarsai nani nangokha tai aprok nangka tamkha hingke je suise thangoi asai phanyani nangokha tai aproke je komlapati ni buma kuno sanani pala manjakliya tai bini paji trik manjanani chengrelekha komlapati ni buma no joli tongphuno je bokha bising joli tongphuno bo jolia hake tonginai je bihik noke bokha bisingo ke belekino joli mani marangi tongkha tamokhe jolia hake bihik no sanani nangka himni je ngmani ingkha tai nini bagai kaisa ang sokatui family tongo belai kheno naitoto belai kheno nangmani tai nogo thangai no asokat wana hnai je bihik no sawoi talang thanani nangkha tai horangai nai je maisala nani asula nani purung kono baso kotoma ke je komlapati ni buma nungnani nangkha ta prokan komlapati ni buma je bini bokha ayu muyu khe bokha tongkho gya sokat tuma bongno bosaino sunani nangkha ta proke abosai sanani nangka je o basko ongkha nini sokatui family haji kini kheno sung khulogoi nelene hnai borok kini kheno khulolanyani nangkha tai khulogoi rika hangkano a basko bisingni je komlapati no se nugnani nangkha basko bisingo je komlapati no nugui hangkano je komlapati ni buma matoi je belai kheno kirjaginai belai kheno bosaino khulomani yathego klainani nangkha tai bo nakar sanani nangka je ang pap khlaimani je ang komlapati no sato pito khlaimani ano mabri sibignai jo donpoti je komlapati ni bufano je kaka koko khlainai yathego khlai khulumnani nangkha tai aprokeno o donpoti je komlapati ni bufa joli jaginai kok narnani nangkha je jena ponung situng khana phungo je ayei je borok ni mukhang nukmani abo bakhina ang o komlapati no kaini hnine bo saklai rnani nangkha botai kok narnani nangkha yo donpoti je komlapati ni bufa bo je khano obhe kok narai rangkano komlapati bo ma songtam no khulmai sakmani nangkha je khna phungo ainai je ani babu mukhang nukmani abongkha belaino borok kaham thung belaino gnang thung belaino je manchuraman gnang thung tai anu maya khlaning thung ano hamjangnai thung ano ador khani borok no khana phungo obake malanyani thung hnai je ma songtram no khulumnani nangkha komlapati tai phungai ka matra no bongnaro je wafra phar painai je harisa no a harisa hangke belai kheno okok no khnawinai khna tongjagoi bo wan sonani nangka khna phungai ka hangke ano no je komlapati ni bini babu nungnani nangnai tai ang no komlapati bai kaijana nangna hnai belai khena tongthonjaknani nangkha tai
bo horo tong thojangmani baike se khlani bo tong thojangmani khana phunga kyangke komlapati ni bini babu anu sekangbari anugunai angle khana komlapati makajene hinai tong thok baya sabai nangbai angi belai tong thoginai bo tanjino phunga aikyangke pasai mali yanginai bo sogi mani dia kintu atini horo hangke no tamo gotana angkangke je raja donno maniko je bo bolongo sigar khani ni bin sonjorong tui phaipro belai khana nobar wati phaina baike je atomsa phirang rok koma baike jo donno maniko bini sipai ro bai ayang uyang kamalai benai biang biang bagjak bai thangbai ke kamalai aboni bagino bo lama kamawinai bo yang sokpanyani nangka je donno maniko raja afrokeno je o komlapati ni o phasoni nogo nuka o khlainai bo mayo khumya baike je kasangma bai akoma bai nobor wati katinani bagai boni nukao khlainai kalai thunani nangkha tai hungai ka hangkeno jo doni sher komlapati ni bufa je nugirnani nangkha je belai kheno naithok tai ubu siniya tai rajkumar ni chehra kano bo nungnani nangkha tai bo rajkumar sanani nangkha angkha mohe kongnarak jani besajono kanyani bagai je khana phungo ainai je borok khora kompa phunungthung raja jis phunungthung je nukmani abo baina ang ana hajono kanye hinnya ang kongnarajak tabono nugui rikha hangke nungani besajak bai kajna da gosi hinnyai rajkumar sungnani nangkha tai rajkumar bahanyo komlapati no nungnani nangkha tai o rajkumar bo khushi keno bo komlapati baike kajnani gosika tai borok no belai kheno dumdam kheno je donno maniko jo rajkumar baike komlapati no kanyani nangkha ake kaya pahyang keno je raja donno maniko no komlapati sanani nangkha je ma songra mangkha belai kheno maya ganang belai kheno matai kaham tai bini kirpangkha belai kheno nangmani tai belai kheno shokti ganang hnai bo raja donno maniko no sanani nangkha tai raja donno maniko akongno khnaoi bini bisas busuk tongo da pholi pholi anani baginai je komlapati no sanani nangka sini je o je rangsairi sarok no sung jodi tuyo khiklai reka hangke je o tui sungno ulo phiroi dari phino hnai je komlapati no sungnani nangka tai komlapati sanani nangka sini mas mongtramka belanya shokti ganang belanya phan ganang khlaimia mani krei tai bo je bisas khani borok no bo thogeri hnai nini je rangjakni risarok je tikhilai manabo nungje sanpurungka ulo manpine hinai sanani nangkha tai maharaj donno maniko saka je o rangamatini o rajdani sung thanani hingangke belai kheno lamao sigong mangkho dagai dok kabama tai aboni bagaino o gumti nodi wo hangka sung sino je rangsai risarok no sung busu suinai o tikhilai rinai tai sung rajdani je rangamati sogi ka hangke sung je tuino sung sananyai sung hanyahai naphinai hinai je raja donno maniko sanani nangkha daproko komlapati bo mas motramno suriui akulainai borok je borni rangsa busuno je gumuti nodi wo khlainai khiklai nani nangkha tai haite keno borokni je kunu kanung sumung roko ase kotor borok ya tai rangse risa kerikhe borok hakeno borok rangamati rajdani wo thangnani nangkha tai rangamati rajdani sogi keno borok no kunu rajkumari hake raja hnai ke puno kriya jang sonyoro tai borok no podre porke benglani sengkha tai aproke no hanya hai komlapati aproke bo je mas montram no khulumoi tikinar ko thang khulumoi nai bo kubunyo je borna rangsa kirisa je tikhiklai manabo kupungsai phebenani nangkha tai aproke komlapati no jare nugui tongnai rok ajagani jara buri sirai rok tai sonyoro nugnai rok belai kheno wana janani nangkha kubunyo omo shokti tai mas mongtram no surimani kubunyo je pholinani nang nai jota porono wana jalai tai khulum bainani bo nangkha haite tongte din balate hingkano komlapati kaisa je selabsa manani nangkha tai selabsa manani boro belai kheno drum dalam tongsulani ni bo nangpiruka tai haite keno raja ta wansong ke kaisa pukhiri kotor ke khuran hinai je donno maniko bo wansonani nangkha tai joto sonyaro no phane pukhiri kotok ke khurlai kya tai khurlai mani se asan khurdi asan tipya asan khurdi asan tipya tai tiphai ri se malai liya tai
앞으로게 어라자 돈나마니 꼭뭐 투프로 hunkeno koroksa belakini kirma sinja bini imango painai sapanyani nangka jo pukhiri wo tui phanyani hingke nini bwsani boli ser na nangnai hinai sapajanani nangka tai aproga raja wansona nangka omo tamo imang omo hagi kirma sinja hairoko phainai bo aproga hanyo wansogini bo nangni hanyo nukhana ta hanai bo sakmaya khlani bo hanya hai tongkinani nangka ulaboni koekdin porongana hanya hai kirma sinja phainai sapanya nangka jo nini pukhiri wo tui phanyani hingkangangke nini yo je bwsano bolirnani nangnai hinai hanya hai imango phai sapajanani nangka te aporko bo tongoi malia bo bini bihik je komlapoti no bo sanani nangka je o pukhiri wo tui phanyani hingke sino bwsano se bolirna nangnai yang imang sajak hnai sanani nangka te aporkeno komlapotia kono khnai bo belai kheno bwsano tui kapnani nangka te aporke komlapoti obhaike wansoka je ma songtramno bo surinani nangka tai suri uinai ani nangka bini dukhuni kahini bini obsa masa kuno mote mana zamani omoba bo bahike bolirena hinai belai khena duku kosto nangjagene bo ma songtramno sanani nangka tai ma songtram sanani nangka je kuna kuna o thalik kainai ja thalik no baro uinai a thalik bu phangno no je keragai boliredi hakina nini je pukhiri wo tui pungsawai phaina hinai ma songtram sanani nangka tan dina ainai kui kugunyo kuna kuna o thalik kainai ja thalik no je bolire khangangka no kubai kugunyo a pukhiri wo tui pungai phainani nangka tai a pukhiri ni mungkha komla boti pukhiri bo hinai bo sajagu hake tui pungsani phaimani pore aboni je koyek bosor porongkano komlaboti bo bini je langmano duku kosto no wansukinai bo belani kosto ongjanani nangka je angasike sarai phurni simi buma mate beke kosto mani phekya tabo rajkumari phekya tabo rani phekya hake kajagine ang tongi phaisinse ani je deherni duku kosto se pailia hmeni bo wansonani nangka tahike wansuginyo bo je ha pukhiri katal je bongni khorjak tomani arono bo bakhlani kologinai hinani bo nangka tai apruni simikeno okomlapotini je bini kothoma bo sajanani nangka tai apruni simikeno je sung sini je hindurok porti roibar honi boror mani bo jengjanani nangka tai porti je roibaro sung honi boro je mutai puja ro phruhangke sungo komlapotini kothomano saya hingangke mutai barok mani abo sampurno yahni bo sajanani nangu komlapotini obhaikeno je laibung sujangnani nangka je porti roibarangko honi boro rnani nangu tai o honi boro ro phruhangkeno bini kothoma bo sajanani nangu hakese ma songotrambo khushi unguni bo sajagu tai o kothoma heke je bini laibuma bo tamoni sajak ngangke je komlapoti ingkha belai kheno bo raijono hamjanai borok tai belai kheno je gana gini ni sonjarno ekota bo khaikahni bo sajagu agi je komlapoti je tuyo bakhlai thimani a je tuni mung hangka tabo ke tamoni sajak hangka tabo komla sagarni bo sajagu tai orongkha je muharaj dornomani ko bahinyo mondiro bo samjagu tai mata bari ro phuno keba ma songtram huno keba ma kali ni mondir huno podre porke janija musumani bekebo nunginai puja bo rajago hni bo sajagu honi boro ongkha je mata parpotini ru phuni bo sajanani nangu tai porti roibar burno jare hindurok ongkha je honi boro motai hninai boro puja khainani nangu tai komlapotini kothomano bo sajanani nangu hingkhe sampurno ma songtram khusingu hni bo sajagu tadi hangke tebo je sino culture ni ko je o honi boro ongkha kuno boliro riya bolirna thangka sung kali puja abahiro se boliro tabu kuno rajamani bo nugui tongku hangke norokini o je komlapotini kothomano khnai beleng khana tola kana tai komeno hanye belai kheno bangka je komlapotini kothoma tubuli hinai tai norok naite tebo obhaike komen khaji norok tam kothoma khana musung tai noni bagai ang teruk ke kothoma kaham khana to tubui tongu tini bagas mus teng kaham tongge jorona hambai tai kulumbai.